Sợ tao đi xin bà là bị có đồ sợ. Che buono! Oh no! Eh? Quello mi sa si son. Mi sa si. C'è mi cura di surma luxus in pu courier de las pannot, ja? Che che vi ha murda nende smoi da troti nuri pusates. Ma cosa courier se io che e che io che che bella mino. Si ha scordastas. Sono il mu purita. Se le tue era ricult. Mi stucchi i puu, che sai sa midagi korralikult teha. Kas sina üldse mitte kodus kunagi midagi teed? Tead, kui mina midagi teen, siis ma teen korralikult. Ja mis kasu üldse on midagi teha, kui kohe peab hakkama ümber tegema? Mis asja sa oled ümber teinud? Tead, ma ei viitsi suga vaielda. Mina sinu ka. Ole vait siis. Tahakski, et mu suu mulda täis oleks. Mida sa räägid? Ükskõik, mis ma teen. Miski kõlbas ole. Ema, see ei ole juttega asi. Pole ma sulle miski, ema. Ma lihtsalt olen sulle risuks jalus. No nii palju lugupidamist võiks ikka vanaema vastu olla, et kui kutsutakse, siis tulete sööma. Jah, ja nüüd ongi jahtunud. Vabandus. Ja, tisu. Pane ära laua pealt, raamat. Mis see kahvel sitane on? Mis asja, vali sõnu. Aga on ju sitane. Mingi rägakonda koos. Näita siia. On jah. Anna! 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 Mis asi see on? Kahvel. Miks sa korralikult pesta või? See on lihtsalt rõve. Eks sa pesesid sise? Kui see kõlba? Asi ei ole selles. Kui sa midagi teed, siis palun tee korralikult. Mina käin tööl, ma lihtsalt ei jõua. Nädal aega ütti. Annas teisipäeval oli meil see paganas saia vormi ja maksakaste. Hakli ja kaste on juba teist päeva. Kordi konveier. Ja siin on nagu mingi konveier. Poisid ütlevad ka kogu aeg, söök on üks ja sama. No lapsena sulle kõlbas, mis siis nii halvasti on. Ema, ajad on muutunud. Meil on poes muid asju ka peale hak, liha ja maksa. Jäta mu hing rahule ja lase mind oma toas rahulikult olla. Eks ma hüppan siis rongi alla? Meil ei käi rongi, ema. 10 aastat juba ei käi rongi. Kahjuks ei käi. Kallis venna. Ma tahaksin nii väga olla sinu juures. Ma olen nii väsinud. Lihtsalt loll on siin niimoodi kurta. Ega sa mind ei kuule ju. Emakene, keegi ei räägi minuga enam. Nii on valmus elada. Ema, isa. Mul ei ole mitte kuhugi enam minna. Võtke mind enda juurde. Sinu saab.
Tervist. Kas te olete arst või? Ei ole. Ei ole. Arst on järgmises ruumis. Ja, ärge ma väga vabandan. Jah, järgmisesse ruumi palun. Nii, mis teil mureks oli? Kas te saaksite mind kohe haiglasse sisse panna? Haiglasse sisse? Miks ma peaksin teid haiglasse panema? Mul on neerud haiged. Ma pissin verd. Aga te tooge mulle proovid. Ma annan teile kohe proovid, kui te mind sisse võtate. Ma ei saa teid niimoodi sisse võtta ilma näidustuseta. Ilma näidustuseta? No, kas te kaebate millegi üle? Kas teil on midagi viga? Jah, mul on küll midagi viga. Ma olen kasutu. Kuidas kasutu? Ma ei oska enam kellegile meile järgi olla. Aga te puhabke. Te olete ju puhkus ära teeninud. Hea kogu aeg midagi tegema. Ja mina niimoodi ei saa. Ma ei saa niimoodi. Jah. Kas te ei saa mulle rahustid välja kirjutada? No, suuremas koguses, et ma peaks nii tihti arsti juures käima. Minu heas mõistate. Ei, miks ma pean teile rahustaid kirjutama? Ma olen viimasel ajal väga närviliseks muutunud. Näed, käed värisevad. Kuulge, teate, mul on tunne, et ma kuulen teie mõtteid. Ja. Teeme niimoodi, et te tulete toote võtkema kott, toote mulle homme proovid ja siis vaatame, mida teha annab. Eks ole? Aastad pikad nagu lootus kustund raskes töös. Ei tea, kuis peaks muutma, kõik peaks koodu, igatsus on suur. Kas sa kasvuhooned kassid ära? Ei. Miks? Ega kas ta ise? Sa oled joonud või? Jah. Sa juu ju? Jah. Teis. Ema, mis on? Ema! Ei vaja psühiaatrilist ekspertiisi. Ohutusegutablettidest. Ilmselt peab, sest ei tavate või mida võtta. Täiesti tavaline sellises inimeste inimeste, kuid mitte naiste puhul. Vajab tähelepanu ja hoolitsust. Ei vaja hospitaliseerimist. Ei ole tal hullu midagi, et ainult tähvardab. Vanaema, kuidas sa selle ukse lahti said? Klambriga. Kas sa oled varastamist siis õppinud või? Ei, aga Siberis õppisin angilaagris nii mõndagi. Kas temaga ära ei võiks leppida? Seda Siberis ei õpetatud. Ma ei tea, kus mu silmad olid. Ainukene laps. Ja korraga haugutab mind nagu koer. Tead, vahel te karjute üksteise peale nii kohutavalt, et mul hakkab lausa hirm. Jah. No siis, kui su isa elas, oli kõik teisiti. Aga nii pea, kui isa suri, ema võimu sai, kõik kõlvad mida mitte kusagile. Ja see vist ilmselt ei olegi kuulnud meid sõbralikult rääkimas. Ei ole, jah. Tead, ma pingutan kõvasti, et ülikooli sisse saada. Mm-hmm. Sest kui ma peaksin aastaks veel siia jääma, siis ma vist lähen hulluks. Võts, see oleks ju võitav, kui ma oleksime ühes kambris.
No, kujutad ette, et tal. Vähemalt huumorisoon on sul lihtsalt alles. Ja, ta kangus ka. See on meil ühte moodi. Ja see ei lase kelada. Keegi peab ju järel andma, eks? Aga mina seda ei suuda. Mina ei suuda. Elina, tule siia, vaata, vaata, kui toredad pildid on. Näed, siin on vana isa, ta oli vangilaagri kõige vapram poiss. Ja vaata, siin, siin on minu ema ja isa. Ema, tead, ma tahan, et sa enam siin mitte midagi ei teeks. Ma väga palun, sa oled vana ja sa oled hajameelne ja... Sa jätsid riik laua sisse. Priidi ukse jätsid lahti. Priidil on raud täiesti punane. No aga pesu ma võin pesta ikka. Ei, ei, ema, ma saan ise kõigega hakkama. No söögi tegemisel aita. Ma saan ise kõigega hakkama. Liina, sa ajad mind hauda. Ajad mind hauda. Tahad meid kõiki kaasa võtta või? Või kui sa maja maha põletad? Ma ei taha kerjama minna. Vanaema! Vanaema! Vanaema, mis asja sa teed? Vanaema, mis sul arus on? Mida sa teed nüüd? Kuule, mida sa ütlesid talle? Mida? Mida sa ütlesid talle? Ma ei öelnud talle mitte midagi muud, kui et ma ei taha, et ta siin enam midagi teeks. Milleks? Tahad, et ta lihtsalt istuks ja igavusse sureks või? Ta on sinu ema ju. Kuule, kas sa ei saa aru või? Ta ainult teeskleb, et kaastunnet äratada. Mis kaastunnet? Ta istus saunas praegu, nuga käes, tahtsin tal veene läbi lõigata. Ta oleks ennast ära tapnud, kui ma oleks jaole sattunud. Oleks või? Ei oleks! Ta teeskleb! Kas see ei ole juba piisavalt hirmus või? Kuule, ütle mulle, mida hirmsat on sõnades? Ma tapan ennast ära, kui ma pean seda 10 korda päevas kuulema. Kas sa vanaema juurde tuled? Võtan sinuga peale. Võiks sa ise teada? No olgu, nägemist. Sa ei oleks pidanud tulema. Kuidas sul see Tartus läheb? Ülikoolis? Vanaema, mul on kool läbi juba ammu. Kool on läbi. Ja Mihkel on Tartus. Mina olen Tallinnas. No jah, vana inimese pea ei pea kinni. No ajam vähendeks. Teistega saad ikka läbi? Sõpru on? Mm-mm. Ei ole? Ei ole sõpru. Nad vajavad ju kõik ühte ei ole.
Ema sul ikka külas on käinud. Ja, alguses käis, aga ammu ei ole käinud. No ikka imelik. Elate ühes kohas ja samas see majja nüüd ära ei mahu. Mis seal ikka? Saa kulaga minema. Sul on nii palju asju ajada ja mina raiskan siin sinu aega. Vanaema, ma ju sinu pärast tulin. Tead, Mihkel, ma ei usu jumalat, aga ma olen siin hakanud midagi tegema. Ma palvetan sinu ja Jassi eest, et teil kõik hästi läheks. Vanema, mina olen Jass. Sa ära naera mulle. No, ausalt, ma igaks juuks, ega ma sellega kellegi halba ei tee. Kuule, võta vastu. Sinu tuleb, miks ei ise vastu võtta? Mul on käed kinni, sa ei näe või? Ei näe, aga tunnen küll. Kuule, aga kuule, miks sul üldse levi siin on? Minul küll ei ole. Kuule, võta nüüd vastu, please. Nii abita, kuule. Kuuled sa, aga kui ma vastu võtan, siis sa pead lubama pärast, et sa jääd ka arukese nõtma. Tihil. Näe. Mis on selle vastu, saaks on? Ema, palun väga. Kuule, mida sa meid tutvustad? Ja. Jass, mul on sulle kurb uudis. Vanaema suri eile ära. Hallo, kas sa kuuled mind? Ja. Ma olen praegu palgas matusebüroos. Nad ütlevad, et kolmapäeval saaks matused. Oled rahul nüüd? Meie laua teeks. Mis rahul? Tikke pahnasid ei ole enam. Jass on väga rumal jutt, sa tead seda väga hästi. Tean. Mis kell see on? Kuuest. Ma saan muidu ise kõigega hakkama. Sa võid tulla üks tund enne. Kuidas ta suri? Rahulikult. Oma toas. Andest mitte kunagi sulle seda.